tang samban, purian at pasalamatan ing malugud a Dios, kaniting Santa Misa, yabe tala ding makatuking intensyones. Kapasalamatan kambe da ring karerang familia, Lalic family, Mary Joy Bansil, Mr. and Mrs. Nelson Dabu, Rustico and Leticia Isip. Para king birthday blessings da ri Jaime and Adrian Abadines, Aliana Co, Bernard Co, Franz Ariel Huison. Para king special intentions da ri Mr. Rodolfo Pineda and Vice Governor Lilia Pineda, Governor Dennis Pineda and Yoli Pineda, Board Member Mylene Pineda Cayabyab, Mayor Esmeralda Pineda, Doctora Trinidad Roque Arcilia, Chris and Melda Imbo, Diana Jean Soronio, Beth Bautista, Ofelia Joveliana, Mr. and Mrs. Ernie Malyari, Catherine Malyari, Michael Malyari, Perry Rodriguez, deboto nang Apung Manalangin, Sharon Rose Galan, Alex Vergara, Glenn Gladys and Nancy Kibuloy, Fe Vitug, Leona Rica Dizon, Perlita Tamayo. Para king malaguang kapaldanan da ri John Darrell Binuya, Justa Guanlao, Leonor Dizon, Bernadette Lim, Maria Cristina Arumin, Jaja Bansil, Amado, Reynaldo Bansil, Alicia Santiago, Edith Kabigting, Marvin Ronquillo, Teresita Ibarra, Catalina Calo, Reagan Tolentino, Dustin, Zenaida, Christine, Valerie Vergara, Mary Juliet Fajardo, Doctora Adrian Sampang, Jack Baker, Tess Montemayor. Ganakan tala naman ring kaluguran tamung meyangu bie, ring kaladua da ri Nilo Paule, Emigdio Lingad, Isabel Ramos, Gualberto Puno, Ofelia Lizuy, Wenceslao Paule Sr., Honorata Paule, Wenceslao Paule Jr., Violeta Martin, Candelaria, Alan Lacanlale, Arlene Lacanlale, Ernesto Kiambao, Fernando Arcilia, Eugene Vitug, Margarita Nankil, Rodrigo Torres, Serafia Vitug, Higino Manasan, Diosdado Ocampo, Ronnie Santos, Lali Santos, at ding maldang kaladua king purgatoryo, lalung-lalu na retang ala nang makaganaka karela. King lagyu ning Ibpa, ampo ning Anak, ampo ning Banal a Espiritu. Amen. Ing grasya at kapayapan king Ginu tang Jesucristo, lugud ning Dios, at ing pamisan metung king Banal a Espiritu, mantabi kekayu ngan. At keka antimurin. Kapatad, sisian tala ring kekatang kasalanan, ban karapat-dapat talang pagmasisian deting banal a misteryo. Itamu ngan pu. Magkumpisal ku king Dios a mayupayang tutu, at kekayu kapatad, uling mekasala kung bina, king isip, amanu at dapat, at meluang kakulangan. Uli nita, ipanigapu ku kang Santa Mariang kapilanman Birhen, karing sablang anghel ampon santo, at kekayu kapatad, ing ipanalangin yu ku king Dios a Ginu tamu. Ing Dios a mayupayang tutu pakaluluan na katamu at king pangapatawad da ring kasalanan tamu, idala na katamu sana king bie alang angga. Amen. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Kristo, pakalulu. Kristo, pakalulu. Ginu, pakalulu. Ginu, pakalulu. Manalangin tamu. O Dios a Ginu mi, ika birian mu ing murang kamatayan ning Anak mu king krus, ba keng mikabus king upaya ning diablo. Pagkalam mu kekaming alipan mu, ing malyari ke sang mirakayanan king grasya ning keyang pangasubling mebie. Iti aduan mi king kapamilatan ning Ginu ming Jesucristo a Anak mu, a mabibie at magari kambe mu king kamitungan ning Banal a Espiritu, Dios mangga man king alang angga. Amen. Pamamasang ibat king libru ning propeta Isaias. Ing Ginung Dios sinane ne ing dila ku, antimo king metung a magaral. Ban keta mabiasa kung magsalita, karing amanung munye sikanan lub, karing matitikal. Balang abak gigisingan na ku, ba kung makiramdam, ba kung tumingid, antimo ing metung a magaral. Ing Ginung Dios biklat na ku balugbug. Aku naman, e ku tinanggi, ni e ku kaya ginulut. Bagkus, inapag ke ing gulut ku karing mamatbat kanaku.